Hola mis suscriptores, hoy les voy a enseñar cómo hacer un slime con solo 3 ingredientes. Vamos a empezar. Vamos a usar plasticola blanca, jabón líquido, la marca Acer y pintura de la que ustedes tengan en casa. Yo tengo esta. Bueno, vamos a empezar a poner. Listo. Ya le puse cuanto ustedes quieran le ponen. Ahora la pintura. Yo le voy a echar porque ya tengo. Listo. Y ahora vamos a revolver. Ahorita les muestro cómo me quedó. Miren. Ahí, eso es lo que me quedó. Igual voy a seguir grabando así. Ahí está. Y ahora voy a poner jabón líquido. Bueno, voy a mezclar aún para que me quede bien violeta. Bueno, ahí está. Y voy a echar jabón líquido. La cantidad que de plasticola blanca. Ay, Dios. Listo. Me voy a mezclar. Ahí está. Y esperen que voy a poner algo atrás. Ahí está. Esperen. Ahí quedó. Ahí. Ahí está el slime. Lo estoy haciendo. Mezcla muy bien. Así le sale. Y pues le va a salir. Ahora lo voy a mezclar. Yo he hecho muy plasticola, muy poquita porque es la primera vez que hago, ¿no? Ah, no es mi primera vez, es la segunda. Bueno, ahora le voy a mostrar mi slime que tengo aquí guardado. Está re grande. Toda mi mano entera es. Miren. Ahí está. Un montón. Uy. Ahora voy a agarrar se los voy a mostrar. Se me hizo muy chiquito, que no lo quería tan grande. Y voilà. Queda pero muy chiquito. Pero quedó un slime, ¿cierto? Sí. Bueno. O si les gusta este video, suscríbanse y denle like, muchos likes. Y para la próxima voy a hacer, díganme, o si quieren hacer 24 horas en el baño, 24 horas en mi patio, díganme en los comentarios aquí abajito. Bueno, hasta la próxima.